Tarinassa ei välttämättä tarvitse olla päätä eikä häntää. Hyvässä tarinassa. Sitten mä oon saanut synttärilahjat rattureita ja oikean leikkiratturin ja sitten oon saanut ihan oikean ratturin katon ja sitten mä oon vaihtanut sen oikean ratturin katon siihen oikeaan ratturiin. Sitten mä oon vaihtanut sen kauhan siihen ja sitten mä oon pannut sen kauhan sinne katolle ja sitten se ei muuta.